mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Oras ti Radyo Tiradpas. Kintepen Channel 13 Adan 3 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Tamalem ti Lunes Pitsa 16 ti mabilang iti bulan ti Mayo taon 2026. Kasi ti segod papagayam nila. Magkadwa tayo ti Master Control, Bilin Isabel Lunara, kastamot yung ti TV side TPN Channel 13 ni Jo Marie Abab. Ngumay manin nagpalay lang kinagampayag itilawang, at angatang as manglad, kita madaydayaw apagtenga nyo. Babaan iti daytoy a programa na paulwan, sa miwingayog kidandani Ilocania. Ati agserbe winagpay kada kayo Manunglito Alcantara iso ti sinada namang Kevin kinmang pasangbay karag sinurat yu abon nagtilandani o nakay palaunan ti mensahe kartet patigyo iti biyag kin kastamutin nagtipapagayam yu unayat at tumartarabay ti daytoy a programa mabalin mo ti daw ninyo. Kita kuminyo ti live Facebook, ti DZTP Radyo Tiradpas, babaan iti daytoy a programa sa umiwingayog kinandani Ilocania. Kita tingarod tumuna, panglukata sunata, amay ruknoy karakay amin na pada-pada. Kaadam tuy danak Dinto kuman amarsak nasudi nga ayat sinangatan ngagpapan tungpal biyak di mauma dagitoy matak amang buybuyak takin na taer nga awanen iti umaspi jak ama uma amang nanam sam iti agit mo sapsapulek tanairot narakop po sikat
bagnos ko. Naknuan ragsak, daytoy rignak, kaadam to'y denak. Dinto kuman, amalsak, nasudi nga ayan. Sinangatan, ngagpapan, tong palbiag. Addan sa nga pulugat may sa minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Kung sakbay na papagayam, ngayon tayo ibasa ti bunig ti dandaniw, pasta mo tindag ti kuminyo ti live Facebook, ti DCTV Radio ti Ladpas, kikablawan tayo ngumunagi ti papagayam tayo nayat, at tumartarabay ti daytoy a programa ti Western Pangasinan. Kastamo ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra Ilocos Norte, ken Ilocos Orcang Runan, iti syudad ti Candon, ngayan ti radyo ti Ladpas, ken tumabutan ti daytoy a programa sa mumingayog, ken dandaniw ti Lucanja. Dagiti kayat na mangirwar ti installment na motorsiklo, at to yun ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Candom Branch Narbacan, Bantay Santo Domingo, Ilocos Orken, Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana at Region 5. Idjaya na kada kayo tinapartak, a proseso ken di kalidad branded a motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa itururay nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makailwar ti kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mangilwar ti motor na nodata mamuyo kayat na ti agkamotora kuyogin nyo lang umay ti opisina ti Royce Club Dom Philip Marketing Corporation kada uraya 1,000 pesos agon ko ti tunggal adda makuyog na a customer. No dati sa Lutsudyo tumawag, sila ito yung cellphone number 0927-6952-099. Wino kumontak ti via messenger dito Alcantara. Mabalin mo ta bumisita kayo, karagiti na dakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City. Amyanan Tilanbang. Sa po ninyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager. Winoy bagayo ng ugyo ti radyo ti Ladpas. Karagitag kakapintas kin na isum. Ababalasang to opisina ti Don Philip Marketing Corporation. Tapno insigida maala yumutlang di 1,000 pesos no makailwar ti motorsiklo iti customer. Pre-helmet lifetime pre-service, 3 years LTO registration, kit requirements, to valid ID, ken may salang ako mikara. Don Philip Marketing Tagur-Uray, kada kayo. Napapagayam naka-promo, ti Honda 125, TMX, tinababa a down payment. Nagitemot nakabaya dun ti motorsiklo na inkayalanan wino. Dagiti original ORCR ti motoryo to opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kastamot kag ti saan pa nakaala iti
plaka ti motorsiklo na manipod taon 2017 nagpababa 2014 ng kayalanan wini-claim sa dya opisina del Teo District, Candon City. Ito ko tulong na kitay. Xerox copy to original ORCR si Motorio Agraman Valid ID. Kumusta papagayam ti dahito ang malam ti Lunes Pitsa 18 ti mabilang ti bulan ti Mayo abara na latta papagayam. Kablawan tayo nga ruda pagayam Jeremy De Leon. Manariman mga buhay-buya ti dahito ay live Facebook ti DCTP Radio Tiradpas. Kastaw kin Legend Alcantara kin Yomi naimbag nga oras kin kanituyo apada-pada. Kasta pa kin Alfonso Rayray naimbag nga oras kin kanitom pagayam Alfonso Rayray. Kita tingor ti pamalagip manipod master control. Still I love her. It's getting late. Talk from my eyes go to another place. We'll come round. We'll come round. Today ako sa layout ng dating programa na Tulong Eskwela Program na nagdabot programa ni DSWD na ayuda para sa pagpus sa kita. Isugamit nato yung programa na nag-request ni President Bongbong Marcos at aking na pamilya na mapawag ng financial assistance. So, napalunod ni Congresa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na dinigilan na program ng AKA. So, dati AKA ako ay sa kabalbalo na programa ng DSWD at dito'y ako at dito'y sa bali na mabalik na makaawa ng financial assistance. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children.
Party. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Adan 20 maysa minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Ikablawan tayo rood la Mr. Mrs. Nicole Betty del Mundo and family ti Barangay Payumpon, Mamburao Occidental, Mindoro. Hasta mo la Mr. Mrs. Nelson Martes Alcantara and family ti San Vicente, Santa Cruz Occidental, Mindoro. Mr. and Mrs. Rolando Elin Alcantara and family, Conrado Alcantara and family, Juning Alcantara, Bandalis and family, Kisetso Bono Tayaman, Mamburao Occidental, Mindoro. Tingastamo kin Nelly Alcantara Belwan and family, Rose Castro Alegre and family, si Barangay Alacag, Santa Cruz, Ilocos. Kablawan tayo mo ni Roelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Jonalyn Ortiz, Ronami Ortiz, Yorocho Ortiz, Kinagardania Ortiz, di Barangay Nagsabaran, Sora, Balawan, La Union. Hasta kin Roslyn Yanga, Diesel Ramos, ni Sita Gaja Valdez, ni Mia Arias, kay Yolanda Rosario, di Barangay Patpata, kin Candon City. Kablawan tayo mo ni Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, Nelson Murao, Bibu Murao, hasta mo ti Villanueva family, Contawi family, Muswila family ti Barangay Paratong 3, Bangar, La Union. Kablawan tayo pa ni Barangay Kagawad, Alberto Games, Barangay Kagawad, Joey Carparaelio, Barangay Secretary Nelson Manalo, hasta mo tindag ti Barangay Tanod, ken BHW BNS, ti Barangay Villarica, Candon City. Kablawan tayo mo ta Sinyan Rondelia Group, Kaskara Pagayam, Alejandro Colas Banwa, Carreño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang, Enrique, Bagdayan ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocos. Hastang ti Barangay Captain Idincio Banwa, Barangay Kagawad, Arcadio Gumalyo, kina ex-Captain Roberto Balbin, ti Barangay Sibsibo, San Emilio, Ilocos. Ablaw na ti Manipur, kina Leandro Colas Banwa, ti Kalumsing, San Emilio, Ilocos. Kastamot kablawan tayo na Mr. and Mrs. Barangay Kagawad, Nelson Mila Gagarin, Lolita Pascual, Teresa Valdez,
Mila Valdez, Marilyn Pariñas, Perlita Kodjamat, Juan Kodjamat, ti Barangay Langigan, Sikin, Candon City. Astamutun king Greg Lawagan, Manuel Kidaog, ni Ana Kidaog, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Silocotoran. Astap king Bin Saludo, Abit Saludo, Nixon Dakwasi, kin Domingo Mansano, ti Barangay Amaraw, Santa Cruz, Silocotoran. Kablawan tayo mo ni Iniboy Lubindino, Emily Lubindino, Mercer Lubindino, Angel Lubindino, Ruelio Legaspi, ti Barangay Gelong Dalawa, Alilom, Milocosora. Astape ken Dionisio Lacanay, Clarita Ragos, ti Barangay Kalaotit, Baknutan, La Union. Da Mr. Renato Merna Pascua, Tortiga, Baknutan, La Union. Astaw ti Augusto Legaspi, Juanito Alcantara, ti Barangay Talyawon, Tagudin, Milocosora. Kablawan tayo mo ni Barangay Captain Alfredo Cawis, Barangay Kagawa, Gigi Coeco, Jeffrey Cadorna, ni Minda Palo, John Byron Ngenderillo, Ambabag, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosara. Astamot king Glory Gayaw, Emily Tumopiat, Annabel Tamayo, ni Marilyn Antolin, Herminia Ramos, ti Barangay Kalitong, Burgos, Ilocosara. Kablawan tayo pala Mr. and Mrs. Marshall Mila Olbinado in family, Mr. and Mrs. De Gloria Olbinado in family, Mr. and Miss Rogelio Nora Castro in family, Astatin Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, ni Catalino Olbinado, Fred Olbinado, Roger Olbinado, Teddy Olbinado, kin Edwin Olbinado, Astape kin Pedro Orpiano, Rodi Biay, Lodi Castro, Lodina Castro, kin Amin, Apamili Olbinado, Orpiano, Ordinado, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Astaw kin Delia Kidangin, Deo Kidangin, Ricardo Calages, Roslyn Calages, Ronald Pine, Rialim Benito, ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocosara. Kablawan tayo mo ni Edwin Sullivan, Rick Rivera, ni Michael Katabay, Doming Carolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., Henry Bainte, Don Philip Marketing Corporation, Alaminos City, Pangasinan. Kita tingarot ti Dani yung intay basa, anagapo kin Ari Silrig, ti Claveria, Cagayan, mbray ti Kuradasa, di Pagilian, ti Hong Kong. Ti Dani una na Paulwan, harapaapon kalatta. Nuag po kawan, siray jinit, mawanan lawag, kinak masirip, malagip kumutun, barata dakulap, mangdapadap ti bagik, nuyin na yuldag. Arapapag lata, dagiti naglabas, no dumteng tirabi, kanito tinarasas, dagitin na prusta, adi aglisat, riknatan ti agbara, mayatin tanayas, kak nun tumanin, dagita pasamak, may iwakon mawawon tiriknak, tepulak ni gagar,
sapay tamay turak. Ngui tulok ko, masapol nga kalmak. Biyag ko timudum ko ma, tikid daw ko. Urayan na uray kasakno, kabayag ko. Di ka sumapol, timang liwliwa ta puso. Tapno tiriknak, nasimbeng awan tirero. Suray tati dani wana paulwan, arapaapeng kalata. Managgapo kinari silrig, tiklabirya Cagayan, namday to katanda sa Jay Pagilian, ti Hong Kong. Kita tuimot nga rod ki Maysa Sunata, amay pakuyog ti dani na. Muag sarak tantukay, iti sa dinumang alugar. Ket iputno tuken ka, di ay ayatek ket siksika. Agamakak kamang ibaga, iti pamatek kuken ka. Ngem nudong teng tut aldaw nga panagsarak na, ayat ko ibarik na ken ka. Kastoy nga tati agayat, malmal dayak no adayo ka kanyak. Ngem no kanayon nga taka tuy denak, jak na ipudno tuy ayat na marikrik na. No agsarak tantupay, di kan agayem ngem nalaglabes pay. Tuy ayat ko saan ko mamapay, no agsarak tantupay. Kas tuy nga tati agayan, malmal dayak no adayo ka kanyak. Ngem no kanayon at taka tuy denak, jak nga ipudno tuy ayat na marikrik nak. No agsarak tantupay, di kan agayem ngem nalaglabes pay. Tuy ayat ko saan ko mamapay, no agsarak tantupay. Tuy ayat ko saan ko mamapay, no agsarak tantupay. To all nations.
1 Go. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. Malagsakan na datoy tatayon, makakaduak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket kinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang amo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada billet mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awisen ti numutibiyang ta danonen dagitoy no adag kasapulan. Dapat sa nga pulgo to 4 minutos. Kasangwanan ti oras nga alas 7. Ito na niyo may is watching with you. Jeremy De Leon. Kablawan tayo mo na Alfonso Rayray. Kunana dito good evening idol. Dito. Greet ko man ni Brianna, ni Briella, Bigel, Eliza, Astautin Robia, Ikala, dito Sinait Barangay Duyayat from Al Rayray. Thanks and God bless. Niyomi, good evening tatang, watching from Makati City. Ay kumusta kaya amin ni Tanay? Makati City kastamot ni Tantipulo ni Jeremy De Leon. Ablawan tayo mo ni Brenda Lopez Ariola. Manaliman mo at nagbuibuya di live Facebook ti programa sa Miwingayo, Ginandani, Tilokanja. Kablawan tayo mo ni Mark Anthony Gratuito, ti Villarica, Canton City, ni Efren Di Castro Jr., Efren Di Castro Sr., ti Barangay Bagani, Ubbog, Canton City. Pastangkin sila May Romero, Cardi Romero, ni Teresa Romero, ni John Joseph Romero, Salvador Romero, Fidelina Romero, Martis Romero, Ken Fernando Romero, de Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Pablawan tayo pa ni Roslyn Garriga, Renalyn Garcia, Roma Mitoquero, ni Edmond Gamata, ti Banayuyo, Ilocosor. Hasta kina Dila Rivera, ti Green Valley, Baguio City, Jolie Labaro, George Ramirez, ni Joan Ortega Ramirez, ken Jen Garcia Ortega, ti San Fernando City, La Union. Hasta mo kin Malua Baya, ti Canton City, ni Magda Ileo Tapato, San Esteban, Ilocosora, Eli Tejada, ti Kinarayan, Narbacan, Ilocosora, kini Felix Ramos, Tilaw Ingon, Santo Domingo, Ilocosora,
Kablaw da ito naggapo ken Carlito Estranyero ke Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos Sur. Kunamot ni Ibi Vivian Brillantes. Good evening, tatay. Great ko man nilakay ko Balken ni Uncle Castillo Ditoy, Cayos, Quirino, Ilocos Sur. From Ime. Kumusta kaya amin nila Cayos, Quirino, Ilocos Sur. Kang runan kini Ime Vivian Brillantes. Kablawan tayo mo na pagayam. Albert Katsu Almasan, si Pilar Abra, ni Raymond Cadusio Tambulugan, Narbacan, Ilocos Sur, Eric Paulo ti Pawa Bigan City, kini Lister ti Laplapog Billabil Sosa Abra. Kastamo ti Badwa Family, kin Garcia Family ti Lumaba, kinapapaya Billabil Sosa Abra, kablaw da ito naggapo ti Gumintong Family, ti Barangay ng Matican, Santa Lucia, Ilocos Sur. Astamot kin Janus Caro Orpilla, Janice Orpilla, Dante Orpilla, Crisanto Gabayan in Family Nanaya Gabayan, ti Barangay Salvador Sikin, Andon City. Kablawan tayo mo na Mr. and Mrs. Arle Quaresma in family, Mr. and Miss Maribel Serrano in family, Mr. and Miss Gerald Quaresma in family, Mr. and Miss Alan Limon in family, kini Mr. and Mrs. Alexander Limon Sr. in family, Astam kin George Jojo Toledo in family, kin Punong Barangay, Irenyo Calip in family, kin amin na barangay officer, ti Ulo Norte Santiago, Ilocos Sur. Kablaw da ito nagkapo kin barangay Kagawad, Wawi Limon ti Ulo Norte Santiago, Ilocos Sur. Thank you, tatay. Mayat kami dito, Cayos, Quirino, Ilocos Sur. Wala, napumasar kami tumandita. Cayos, Quirino, Ilocos Sur. Sungkablawan tayo ni Amy Vivian Brillantes. Kitabting arutidani mo nagapog in pagayam Nurabel Batalya ti Luca Palaminos City, Pangasinan. Ti Dani Unana Paulwan, puso nagayat ka manin. Agtalna ka puso, dawata kag tutor ka, iti pragpitik mo, agtanang aganad ka, di ka pasulisog, agpaliw ka nga umuna, kinatanok nayat, ang mga ayo kin ka. Lagi pem itinaminsan, ingka nagsagaba, ot-ot kinsam, kinlidda ang anakana. Pait ni gasat, ingkay di sinang sangitan, parparaw-paw wakari, adi mapagtalkan. Sa diwa pa'y tasugat, di pa'y naglunit, pilinak amu walay lo napnuan ti ulpit. Di mo kunain, ano punasun nila dingit, likli kamitan, tagbiddo titpait. Nayat saan narabrabak nga aklonan, ano maumakain kamutan ni balang, likli kamot mangpasakit, likna kinakam, tapnuawan pakasidiram, aldaw adumteng.
Puso nagayat kamanin, paniknikam. Kinatak ng suri kararwa pagtalkan. Kay di marging kukuna, karayo kasinawan. Amang ipatugkin ka, kinatawom anakabuklam. Suday ta ti Daniel na Paulwan, puso nagayat kamanin. Managapo kin Nurabil Batalya, ti Luca Palomino City, Pangasinan. Kita timot nga rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Daniel na. Dimteng manin iti sargam ururaye ti sasangpet mo kaanong ata ubiyag ko mailiwa kun bara niagek mo nadagsin marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasangpet ka agurayak biyakoy agurayak isasangpet mo malading itan una
po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in, year out, malala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship because they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wenno kabaranggayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay
no adda dagiti na dadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085 ken iti Santa Dan 7 minutos, alpasan 2 oras kalas 7. Ikunan Alfonso Rayray, back on idol great command, the Wilson Tapat Biti, dita sulot-sulot San Juan, kastamot kini Edgar Pineria, dita Baliw San Juan, kastapay kini Herbacio Rosado, kastauting kan idol Lito. Thanks and God bless. Nagapuray ta kila Alfonso Rayray. Una mo ni Jemex sa Balsilon. Good evening, tatay. Great Commander, kayong ko. Gusta kaya Military Quirino, Ilocotor. Kagrunan kin Jemex Balsilon. Ulitin tayo dahil nakapsutat tayo. Kunanakat, good evening tatay, great command, kayong ko, balkin kabagis ko, nga Amy Jai Quirino, dengdengag. Kunamad ni Jenny Donato, good evening sir. Hasta uting kapagayam, naimbag nga oras kin Rabien. Kablawan tayo mo di Barangay Kagawad, Mario Barret ni Barangay Trucerera, Agil Abanto ni Barangay Secretary, Reche Guerrero, ni Barangay Captain Ricardo Bilog ni Barangay Nagribkan Santa Lucia, Ilocotor. Hasta mo kay Namor Salibo, Lorenzo Lawagi, Julieta Lawagi, Ronnie Alcantara ti Barangay Barakbak, Galimuyo, Ilocotor. Kablawan tayo mo di Jubilito Bustamante, Orinico Bustamante, Prudencio Bustamante, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta pa kinari Lopre, Marie Lopre, Yolanda Lopre, ni Roel Lopre, Manny Linison, Leader Calison, Bea Ison, Daniel Orbos, ti Barangay Katuday, Golinaw, Pangasinan. Hasta pa kinapol Kabislan, Andaya, Abilin Racomos Magday, kina Arjo Abilan ki Barangay, Bitong Galimuyod, Ilocotor. Kablawan tayo mo ni April Abilio,
Major Abilio, Rodrigo Abilio, Hilario Rubang, ken Elsie Rubang ti Barangay Amgid Candon City. Astape ken Rolly Gabaldon, Binaminandaya ti Barangay Baringkukurong, Suyo, Lukusoran, ni Richard Chan ti Orsaran, Suyo, Lukusoran. Astape ken Barangay Captain Pedro Oban, Barangay Kagawad Alfredo Baclayen, ken Doris Ramirez ti Barangay Mabilig, Sigay, Lukusoran. Astape ken Milani Kabanban Marsan, Delvin Ganadin ti Barangay Tangke San Fernando City, La Union. Ablawan tayo mo ti Barangay Captain Joselito Magpali, Ricardo Sibayan, Frankel Mirol, Teopilo Baguyo, Narciso Abasa, Nestor Mayer, ken Johnny Picua, ti Bangar Respan Radio Group, Bangar, La Union. Hasta ken Jason Libayni, Marilyn Ventura, ti Barangay Magallanes, Lona, La Union. Kunamon ito ni Boy Miusaba, Polacol. Sir Idol, good evening amin na taga-Bawas, Santa Lucia, ng Runa ti Palacol family, agyaman ak Idol, ti panangibasam tuy kablaw ko. Nagkapuray takin Tony Boy, Minusaba, Palacol. Kita tingorog ti pamalagi, Manipod Master Control. Kablawan tayo karon. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyes ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Call it thunder, call it rain, never after, it's all the same. Still I love her, it's getting late, it's hard for my eyes go to another place. We'll come round, we'll come round.
Sharon Mila Unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito yung Salcedo. Basta kanya yung tagkaapot ko for calamity victims recently at the earthquake ng Great Typhoon na in my three distrito tayo ko nagadugan ng Belgian si Balbalayda, di daduman sa akin pa masapol na umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko that tupad na ma-distribute takto para dagiti calamity victims. So, Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awa mo tagaramid. Ita tanti naramid ko, magpaaramid at sa dambak ito hindi nga aramid nga may isa. Una na lagay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mat yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti nailalaw na no preservatives added ko na yay. How to cook kada yay, na pagmarinate, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko ma, 9 kilos. And then, lagay 9 kilos, 4 days. Less than 200 rolls. Nututubo maka-ison ati katulungat ti umig ti pamilya ko, makatulong dito bing. Para kanyak sir napinta sa launay. Sa nalagaan mo, ngayon ta, kayang-kaya mo ito, so kumakunak ito siya. Dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tayo na po yun na niya. Natibig-big aramidem nga chocolate drink. Slakapen. Nahimas nakirid ka sir. Wala tatay ka kasi. Kasi agam kamakam ka kasi mo ti tao nga gumayagala diyan ko nga ma-aramid de ipang ko dyan. Aging gana ti kabailak sir, hanggang i-surrender. Ngayon, dagi anak ko, isa ti trekker na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito ay Salcedo. "12 Nations." One Go. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Dan 23 minutos, alpasan ti oras ng alas 7. At kuna ni Wendy Lozano Ajam, kablawak man nilulong ko nga ino sa Jaiba Balasiwan, Santa Maria. Kablawak man ti pamilya Ajam sa Jai Barangay, Agaguman, Tagudin. Kin kablawak mo ti family Lozano sa Jai Barangay, Babalasiwan, Santa Luz, Santa Maria. Nagkapurita kin Wendy Lozano Ajam. Naimbaga BM sir watching and listening sa programam Edna Tolentino. Ikablawan tayo nga na pagayam, Jo Bilingawat Salon, Abilina Bugasto, di Barangay Darapidap, Candon City. Astang kin Edwin Asurin Disquera, di Bangga Dabra, Tismina Gaburaw, Burgos, Silocutor. Astam kin Bobby Corospi, ti Barangay Pitpit, Santa Cruz, Silocutor. Astam kin Bernardeta Libaton, ti Barangay Bognay, Candon City, ni Janismi Calacheca, ti Pantar Villahermosa, Santa Cruz, Silocutor. Kablawan tayo mo ni Cesar Balleos and family, ni Vincent Niego Sr. and family, Ryan Balleos and family, Talangigan Sikin, Candon City. Astaw kin Henry Navarrete, Neria Navarrete, Jonathan Navarrete, Jenalyn Navarrete, Ladia Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Florencio Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan, di Barangay Kulayo, Bani, Pangasinan. Astaw kin Josie Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga, Miriam Corbito, ni Sunshine Sumakyab, Danny Del Rosario, kin John Balucanag, ti Barangay Bidbiday, Galimuyo, Diloctor. Astaw kin retired Master Sergeant Arthur Passion, Cora Passion, Ate Passion ni Cisalin, Barangay Captain Mr. and Mrs. Robin Mamakla, ti Barangay San Roque, Santiago, Ilocos. Hablawan tayo mo ni Bet Alcantara Domino, Lisa Cortez, Flodelisa Reyes,
Beatriz Basilan, Melida Piawen, Clarita Domingo Tisecho, Balansay Cabugao, Suyo, Ilocos. Astamutin Willie Romero, Tinaglawan, Santo Domingo, Ilocos. Mr. and Miss Berelio Pililena Domingo in family, Mr. and Miss Benamin Brenda Rante in family, Mr. and Mrs. Lilio Marpes Domingo in family, de Nalbo Santa Maria, Ilocos. Kita tingor tidani yung hintay basa. Managapo kay Esmeralda Albanja, di 392 Cabarwan, San Fernando City, La Union. Si Dani Unana Paulwan, si Kati Barong Agsapa. Jack Madangan na balabalan, timpalak amo tirik na kinakam, kilat kanyak, tingkapan ang iwaksi, kitnaida saya kitisaklot tirabi. Sinalungasig mo dahil di karim, naglumun ka kaspalso abitun, anyat tandaim batim kanyak, kumutub-gutub apait tibiyaga. Nagayayamam lang dahil ti puso, alintataong kanyak ka nagwapo, nagbalikas ti lubong nilimdo, kitsya konting kain kulbo. Inyawat kuking ka na dari sa ingayat, nagbuligan ta pinutar kansyon ni ragsak, numobaw gayam amin na parparmatam, naida saya kitiyuyeng ni sanang. Imauno ko ta kidisikat nagpakada, ta kinunam sa pulum masakbayan ta. Ngumapay nagpukaw ka, akas tilinaw iti agsapan. Ladawam sursurat mo, nakidan pinuuran, tapnulwak din nagarimayang. Itanadan sa bali anadungo, iti barong agsapa, iti biyag ko. Sulay tati Dani na Paulwan, si Kati Barong agsapa. Managapo kin Esmeralda Albanja, si 392 Cabarwan, San Fernando City, La Union. Kita tumimot nga rin kimay sa sunata, amay pakuyog ti Dani na.
Siya ni Corazon Agusto, ngagnay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos. Nangabak pa yun ti sinela, sir. Ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli, di kapas. Yung tatanaw mo tagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mo, nababalasang. Na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ta ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dak ti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti kaya ti agorder, sir, nalakadala nga arami din nun. Nagiti apok, sir, narasasarap pa idang nag-designan. Sigurado ak, sir, nagtuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan nun, sir, ti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito nagatangan. Kuyogan da pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure.
sa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na inigitan ng program ng AKAP. So dati AKAP ako ay sa kabalo-balo ng programa ng DSWD at dito'y ako at dito'y sa bali na mabalik na makaawat ng financial assistance. At dapat sa kapulog itin ng minutos kasangwanan ti oras ng alas 8. At kablawan ti Roda Pagayam, Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Robles, ti Barangay Pinipin, Santa Cruz, Silocotar. Hasta kin Reyna Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Silocotar. Kablawan tayo mo da Pagayam, Cesar Gakutan, Violeta Gakutan, Gakutan, Pamilya San Nicolas, Andon City. Hasta kin Joper Bilaso, Jeffrey Langkikan, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Silocotar. Kablawan tayo mo na ang Ilisabon Seleksyon, in Pamilya Kabarwan, San Emilio, Silocotar. Maribal de Sipatak, Burgos, Silocotar. Nyangki Malano, ti Bangar, La Union. Lilia Dagno, ti Kasilagan, Banayuyo, Silocotar. Kinisali ko Jamat, ti Santa Cruz, Silocotar. Hasta mo tin Mercy Gabora, Ayrag Santo, Erickson Keynes, Manuela Keynes, ti San Nicolas, Candon City. Hasta mo tin Florante Gramay, ti Santo Tomas, Candon City, ti Yagawa, ti Silgawat, Lawrence Gawa, ti Barangay Paterman, Candon City, ti Brenda Lopez Ariula, ti Barangay Barakbak, Tagudin, Silocotar. Itadto'y ngaroon ti Maudi Asunata, ang may luknoy karakay amin na pada-pada. Nagsakit, biyag ko yadali, tuy din na aglet na ang puso kento'y riknat. Tadwa kami amangi patpate ken ka diag ko apay kami anaramid mo umadayo anyat baso ken ka ayat ko may tulet mo alagsiden to'y magpatpatiken ka sa weman nuadda nagpasulat ken ka apay kami ngay malayo ka tuy din na ayat ko agsubli ka kuman tuy din na baliwan ta abukle
pasublienta, amaris rosas, nalidem alubong ta, tapnon agbalin na santa, ayan ayat ka. Nagsakit biyag buti layong tinanha. Agladda ang to'y pusok ketirik na. Tadwa kami nga mangipatpateg keng kayat ko. Apay ngamin nga naramid mo imatayo. Ayat agsubli ka kuman to'y denat. Baliwanta abuklen ayan ayat ta. Pasublienta amaris rosas nalidem alubong ta, tapnon agbalin na santa, ayan ayat na. Sa weman nuat ka nagpasulaken ka. Sa weman nuat ka nagpasulaken. At dapat siya maminutos, pasangwanan ti oras ng alas 8, hintay panagpakada. Itablawan ni Ronald Albert Rapada, offering Riquipo, Mr. and Mrs. Millionaire Ganaban and family, ti Barangay Patpata, Sikin, Candon City. Astang ti Arnel Garcia, Joby Garcia, Ara Garcia, ti Sabuanan, Santa Lucia, Ilocos. Dagiti interesado mayroarto installment ng motorsiklo at tuyin ti Rose Grove Don Philip Marketing Corporation. Manipod Kandong Branch Marbakan Bantay, Santo Domingo, Ilocos, Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana at Region 5. Idjaya na karakayo tinaparta ka proseso ken di kalidad, brandi na motorsiklo. Honda, Yamaha, Ken Suzuki. Anya pa iturayin nyo gagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo. Ang makairuarte kapkat ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawanan plano ang mangiruarte motor na nodata mamuyo kayat natin ang kamotor. Kuyugin nyo lang umay to opisina ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation. Kadati agurura ya 1,000 pesos. Agun ko nati tunggal adda makuyog na customer. Nodati sa Lutsudio tumawag. Tiday ito yung cellphone number 0927-6952-099. Wino kumuntak ti Via Messenger dito Alcantara. Mabalin mo ita bumisita kayo. Para kitinadakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, ino'y bagayo ng ugyo ti radyo ti radpas, karagiti madanunan yung kakapintas, kinaisim mababalasang sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation. Tapnin sigila maala yung mutlang ti 1,000 pesos no makailuwar ti customer ti motorsiklo na. Pre-helmet lifetime free service, 3 years LTO registration, kit requirements, to valid ID, kin may salang ako may kara. Don Philip Marketing Tagur-Uray, kada kayo. Dagiti mo nakabayad din ti motorsiklo da, yung kaya lanin dagiti original war,
CR Timotorio, to opisina ti Philip Marketing Corporation, Kandon Branch, Kandon City. Hasta mo talagisan pa nakaala, iti plaka ti motorsikluda, manipot tawon 2017, agpababa 2014, inkayalanin nun i-claim sa dya opisina ti LTO District, Kandon City. Ito ko tiyo dahi tayo Xerox copy, ti original URCR Timotorio, agraman valid ID. Alawin papagayam nila. Agsipot tunaybos manin. Ti oras na ti dahito ya programa sa miwingayo ginandali tilokanja. Kitinton manin malum na bigat. Padaanan yung tumanin. Isasangbay di tamray dayaw. Apagtengan nyo. Alawin papagayam nila. Ibatingin tinaimbag nga oras. Kendra biwamin na pada-pada. Itinagan ti Master Control, ni Dennis Abellonara, kastamutin ti TV Side Tipin Channel 13, ni John Marie Abab. Kento'y pagayag yu, Manong Lito Alcantara, ito'y I love you all, babayo.